Hung lut thei thei, hung lut thei lang, kipat la lang ding ngaito tau na. Pathen in phat pha eipeh uvin, phone a ikihouna man lang, kamchang a ikina houna hijongle, tuni ahilou le jing program ding te ho hin pan thei ta dinga, Pathen in pute ho phatthei boh a, chujongle ahung kon ho jouse jong damtheina Pathen in eipeh jal in amasapen pen Pathen koma kipa thu sei ding ahi. Anina, tun lha phat na ngailutna neitah a hung kalsong, keiho lang ahin, akiminphah ho jouse, chujongle pute langa ho jouse jongle, nabonchauva ngaikhohna, ngailutna neitah a nahung kalson uva program te ho pan thei dinga i um jeh uvin, insung mite ho, agamkon te ho jouse thakhel in kangailut nau salam kahin bol uvin ahi. Pute jana salam ahin. Tuin ipi hijongle ikipatna diuva, taona khat ana nei u hite na. Amasapen tun lha kimanchah ding hitin nabol leu hen phan tin. Amasapen in tun lha hi chapter ni a in bol hung ngai in tin. Chapter masa chu hile, ipi ham, nulam chopna, tuchate, ahilou tute mankhomna phat hung hin tin na. Hiche jou tin chule chapter khat vei close bol u tin chu, hiche aban le chun, tute ho jong, tute kipuina kin a, hiche program chu ina man kit u hin tin, hiche chun abih bih in, ana bol khat leu hen phan tin, ipi jongle kipatna dingin, amasa in Upa Thangkhai in Pathen koma taona in neipeh u hen lang. Loupi chungnung ka Pathen, tuni nikho hin ka custom dungjuiya Pakai, nangma in phat lemchang neipeh uva, tukum 2026 khabul a Pakai tabang ka custom u, nulam chop, ahilou va le Pakai ka custom uva, naopui pite ho, program le chapi chena kahin neina diuva hin, kakipat uva pat achai tah a nangma nei umpi diuvin nakhut a kahung kilhan u ahi. Loupina le choiatna jouse nangma hin tin, Pakai Jesu Christa min thengpen a kahung tao ahi. Ahekhalou i um mei thei u ahi. Tua hung hou ding pa hi, ka bepa hi, star le tu chunga ipi ham, a starring pa ti ding dan hin na. Tunia kahung kon lou nau starring pa hin, starring pa le starring nu bai ka tousah u ahi. Tun ama in phat chomcha houlimna hin nei le phan te, introduction tabang. Kipa um e tiu te. Bepa nan sei soh kei tam, chujongle pat pat tam ho jong nei jou tauvin. Ahet chang se kihe jongle, hetlou tampi um ding ahin na. Keiho lang se ho introduce in bol ing kati. Kei kai le nahet tauvin, bepa nan phong in, tuja na dinga hi a starring pa dan kahin na. Chule Pastor Matthew kahi in, chule kaloinu, ichanu, itunu, Henei Hatkhonei, khat ding ding o, mounu. Ka bepa, khat ding hung ding le phan te, aloinu toh, Khongai Chin. Doupao, Jalenphai, aloinu, Ngaichin, Ngaichin na. Tun Bethlehem Haosapu, Kau Thangkhai khat ding ding le phan, Kau Kholong thei hin na, damlou. Bethlehem. Chule, tuin, pa le ho. Khat veng dinpi le phan te ka jolpa hin, pate jong ahi. Chule lui khe nam hin, amana Jalenphai, tu hin Koite a, na. Tua ka chenna khojol a Haosapu, ka pa to le, khat veng dinpi le phan te. Pa to le, na. Heuhat, khat veng din, U Thanghou loinu. Sipi Jangte hi. Heng le Chunglut la ham. Ka pa neo cha na, pa yang le. A loi pa tong ding le phan te. Ama ni na. Chule Ginneo le loi nung ding le phan te. Latum haosapu. Henglep kom langa, Latum haosapu. Themcha ding ho hoi lang gei ta, loi nung. Ai, hong ho. Loi nu chen na. Tuin, tu yang na ding a. Ai tia pa na kana man ding ai ta na ka tubul pa. Pu Jammang, Jalan Phayam, loi nu hi ding cha hom. Cha hom me ke. Lama cha hom nu che. Chule, kei ho mi u nu ko nei khneng, veng no ma um. Loi pa nam cha pon na. Ka u nu. Chule, Koyang le chunga na, pa loi nu, a loi pang thei pon. Yang din ti le phan te. Koyang hong loi nu na, Koyang le nu ya pa ji nu he ta na. Tu na chunga pa loi nu na, Ruthi, Olet Mang loi nu. Mo phei jam pa loi nu. Aya hong ding nu chu mo nom yang a, Changpi kot pa ma na. Adang ko ya sei lo la. Ha? Ka sei ta na. A kipui ho se khat veng din pi la phan te. Niam Nei Ning, Yang Lo Mang, Lun Min Thang, Pa Gun Lal. Tu chunga kipui ho se se. Cho se se hi. Na tu te, na cha te. Adang koi hai hai yo. Yo sai da. Hichan chu, tu yang pha da hung gam kon ho, ka hi ve ti kong kiphon dau hin te. Kipa min, ka bepa kon in houlim le introduction phat in amang chai tauvin. Tua hi custom dungjuia chu budal khat nan lau hung ngai dan hin, in ni te lamkai hon ka la ti va. Keiho lamkai lah ding hon, benun na ka lah ding hon. Budal khat, keiho chiu le la, budal umna ka het lou diu hin na. Hin nei lamkai ho khat in lahpi uvin lang. Tun lha hi amasapen in, mankum takin kitao tin na. Amasa hi man ijat a kikhum doh hitam, ti ho bang chu keini jong ka kibe na. Asot behseh nailou jin, chilang chu amasa la kan jao lou jin, kana ha het poi. Jongle, tunia hi kan pu kham kham u. Dangka 50,000 kan pu uvin. Alang, in neite langa bepa um ham. Ka nu le ka pa a dinga hi blanket na. Hiche ha. Ka nu le ka pa a dinga hiche blanket na man. Hiche ni hi, khat ding na dang ho sese na sim dang na jo phat na pui na kina in sim doh kit diu ahi je. Hiche ni hi kan pu uvin. Bepa mai le, bepa in, hiche hi sum le pai. Ho hi hung sim dang na. Adi di lou pa chun seidoh hen lang chiu tin chule, hiche kini chai teng u le, khatvei chu chapter close ana bol u tin, ahung kisim lha lou teng le, hiche naopui na kin chu abana iche pai pai diu. Hung hin tin, tu chunga kin u hi, nu lam chopna toh, sta le naopui na kin kan kop u ahi na. Hiche hi ahung kikhom. Mite hon mi hetpi lou sun tia. Avela kan tep kit hin tin. Hiche hi, Bible isim cheh diu ahin Matthew na jouse ti le kei ka pon tin. Isim lai ahin na. Hiche hi. Ahung kisei sei sei chu na. Na ro tau te. Simin gel je mo te o. Tulai hin Pathen in sei nom e. Thilpha bolna hi na. I ha ni ba. Ka gel le. Kipa um lheh jeng e. Hung gam kon te jong. Pathen lungset in na golhing lheh uvin. Mi pangan chang na. Mi nungan chang lhing tah in. Ngailutna nei tah in hung uvin ahile. Insung mite langa kon in lemna ka hin nei uve. Na bana. Man le mo thu chu hitin sei u te. Jing lang jong le na. Kihou hou di hiuvin ahin tu pet daria ding chun. Ipi jong le, inu le ipa tong achom a kihounau kinei chom hi lai in na. Hiche a bepa hin sei ma hile. Phat hi hung sot thim tan ahile, eijong nin kana kihe tapon koi kon jong. Pathen in ilungset uvin tin, ipi ipi bol jong le hen, setna hi ikah lah uva um hih nante, ti chu. Ahung gam konte koma, bepa hina kahin phondoh ahi. Ti chun um uten jingsang le, hitin isang uve, hitin ibol uve ti chu. Sei taute, chu kahin sei nom ahi. Le, kipa vetsahnan, bonchauvin khatvei khutna beng ta diu te. Khat le lou vai le kipah lou toh kilou jin na. Kei hi ka umna min khut abeh chana kipah jing. Abana kipa min, tun abanin, tu chunga, injo injong, apan an sei tan, tu chunga, tute ho hung kipui ho hi, nungah Nemneining ahin, sa le Golhang Jangomang ahin, Master Lunminthang ahin, Master Paogunlal ahin. Paogunlal hi kei min pu ahi. Hiche ka bepan ingailut dan chu. Chapa adong pen jong kei min apotsah in. Pan mara kibol ti jong hi. Mani chu ang kipa thu kasei in. Chule, naopuina kin ahin. Ipi ipi kan pu gom tia hile, kabol thei kham kham u. Ngailutna jal a kan bol u chu. Almirah khat, kanu le kapa dingin, api le apu a dingin lang hin la, insung langa um tan almirah khat. Hiche chu ahin, sa le, Belpheng hi Lalboi ten nupa ding. Hintin, hiche chu amanin, Lalboi tenin khatvei hiche hung sang hen lang na. Hiche jou phat le chun, numei ho thilpha bolna phat ana pe u. Hiti chun bol le phan tin. Lalboi teni um lou ham. Lalboi le neipi hung hen lang phan tin. Start le kapan hung la hen lang. Bepan hung lan lang het, mun hepa. Kanu le kapa jong na. Von lum tah tah in kikoi hon na dingin. Be teni, mi teni. Na. Nge, khat chu lim. Na ya hung lim teni. Chuchu hung hin tin, chubana chun tuhin, ka benu in, henei in, sopi u le nao ho ipi ipi ahol am, ngailutna jal a ahol ho chu, ama le abenu hung kithodoh, koi koi hung kithodoh diu ham, phat na pe u te. Chujou phat teng chule, kikhenna lam ding, insung langa kona, vailhahna nom, jing nikho kimanchah ding dan thu, vailhahna nom ahile insung langa konin, pute langa konin, phat khat hin peng katin na. Chujou teng chule kikhenna hi, patu le, ti khonung phai haosapu in, kikhen ding bang hi taona neipi hon lang le, kati le phan tin, keima, tun, ka benu le, ka benu le abenu, amani phat ni la ka le phan te. Kipa um e Pathen in, tujan a mi hijat insung cheh uva, damna eipeh uva, tujan a, kingailutna thilpha teho kipeto thei dinga damna phat pha eipeu Pathen thangvahna ipeuvin, thu hin tam sei talouvin, tujan hi keini nupa hung kilha jeng hon katin, naopuina langa thilpha, hin bolna lang ding ahin, kei hung pang jeng tang katin, chulai hin akijih dungjui ahin, tuni nikho a, hilai insunga, ngailutna jal a thil neocha cha, ponsil neocha cha, hin silpeh ding ho hi, aban ban in hin kou jeng katin. Kahin min phah phah chu nangho jong hung ding pai pai uvin lang, ka benu in, ponsilna hin neipeh intin. Amasapen a, ahem langa hin pan utin. Chulai insunga inneipa, kapa, Salun, mipa, ama hi tuni in atute minin ana chin dingin, Abana Pa Ukholal Puneo. Ana hethem jeng u te na. Ama dan gel u te. Abana Pa Nehlun Bepa. Inneite Bepa. Abana Pa Haosei Tubul, Tubul pa. Abana Pa Demjang Tucha. Sung langa to pa. Abana Haosapu, B Vengnom Haosapu. Haosapu jong. Haosapi jong umlou na. Abana Pa Lamlet. Abana Pa Khaimang. Abana Pa Khuthang. Pa Khuthang. Abana Pa Letngam. Pa Letngam. Abana Pa Khukhulen. Abana Pa Letkhulen. Pa Letkhulen. Ala thei, ala thei khat in. Pasal lang hi chan chu hin tin, abana akhatna a Nu Deikhoneng, minu, inneinu. Ve khat kan ve kit tiu he. Ama kive sa. Kilom se le, kilom se le. Ama pa asat na hi jeh a chu themkhat king deu kan. Abana Nu Thaileichong api neo. Abana dingin nungah Mary Chinneithem. Chinneithem. Mary. Abana nungah Tingkhonem, Tingkholam. Akang. Nunga ai le Mary cha kap sot thim bo ve. Akang. Mani song kang kang. Abana, Nu Sisi, ani nu. Nu Sisi. Abana Nu Neikhokim, mi u nu. Pa me. Abana Nu Lamkhohing. Abana Nu Neikhochong. Nu Neikhochong. Abana Nu Thianneineng. Abana Nu Lamjahat. Nu Lamjahat. Abana Nu Hoikhokim. Kei ve dan. Abana Nu Chongneo. Nu Chongneo. Abana Nu Mangneihing. Nu Khathing Benu. Kinung khin jang hanu. Abana Nu Aring, Benu mama he, Beni um dan he. Achaina a Nu Hatkhonem tucha. Tuni lha dinga kabol thei u hichan chu hin tin, iti ham khat na kahai kha u, avat na um kha ahile, in nei langa konin jong hetsahna kangaicha uvin, avat na um ahile jinglam le bol kit thei ahi ti chu kahin hetsah hin tin na. Tuni lha dinga thilpha kabol nau hichan chu hin tin, mihem hina bol khel um ahile Pathen minin kingaidam ute, kakipah e. Kipa umin, a inneite Benu chu khatvei hung ding le, kipa uminte, ama chungin kipa thu kasei nom. A inneite Benu. Ama le le hi pon ve ve na hui. Special a kan din sa. Tun in neite langa kona, in neite lang phat na pe hitin o. Seinom, ahilou vai le, ipi ham vailhah nom nei vai le, in neite langa kon chomkhat houlimna phat na hung te o. Kipa umin. Hung gam konte kim jouse nahin chai tauvin. Ipi hijongle jingkah ding hi i kivon lou hi thei lou hin na. Ole tun hai kivailhah diu ta. Nangho nang pi kihou hou le haosa ngen nahiuve. Khocha kasa haosa natam diu kahe kei. Pathen in lungset uvin, program chai thei in i um uvin. Jingkah ding pa hi akoi lang koi lang hile, gel dan hin, gancha ni tha ding ahitah jeh chun jingkah le kipan leu hen ti hi na, lunggel aumin. Hijeh chun ahung gam konte langin jong tucha themkhat beh hin sol uvin lang hi na. Chule i program u hi ana veu hitin, phat hi ahi theina ahile, 11 a pat thei tei ding na. Ana veu, agei behseh le, 12 beh tiu te. Ajeh chu i kigon le kan jong tulai phalbi ni ahin na. Ni achom ji tan. Hichun, tute ho, natohna ho jouse Pathen jal in kipa thu kahin phong uve. Keiho langa jong jing sang sang le ana veu hitin. Hijeh a, ahung gam konte benu sei banga chu, hoilang hijongle avat um le kiseipeh tou hitin. Thil jouse ngailutna jal a naitoh a, avat um le alang alang kiseipeh tou a le nom in na. Hiti chun um u hite, ti chu kahin sei u hintin. Ahile, kipa um kasa mama jing in tulai hin. Keiho natuteu, nachateu kahung vaikon nau hi, insunga minu mipate ho jong kipah le thanom tah a nileng khom uva. Tuni la hi i menkhom u naopui kahin kop nau ahin, kavetna hile, pate gol sese, nute jong achal cheh, pate jong ahen lang cheh hi, akilom kasa mama. Kakipah lheh jengin, katute ho jong damthei uvinte ti kaginchat, kakipah e. Hiche chu hintin, hitobang nikho pha le phat pha ho, nikho jousen amu thei hitapoi. Eihin tuni la eihon, hitobang nikho pha, phat pha imu uva, tute le pute kigong khom thei. Amaho ni kihou hilouvin, hing le kong ho jouse toh, hitobang nikho le nidan iman thei ho hi, vapute jong Pathen in phatthei boh, katute ho, ahung kon ho jong Pathen phatthei boh hen ti chu, amasapen pen a kahin sei nom in na. Kipa um kasa in, jing nikho teng jongle, ichai tokah uva chu kilem khom diu, itoh khom diu, isei khom diu ahi nalai jin. Hiche jouse chu mihem chihna le bol theina a, ima jouse lolhing ding ahipoi. Pathen pagim a hung hi ding ahi. Pathen in phatthei boh ti jing teng jongle, ima jouse aboi umlou beh, kinah kiphun umlou a, damsel a kin ho jouse chai thei lou, Pathen henga tao te. Kipah e, tao te. Phattheina chamkim eipeuva kapa, hingjing ka Pathen. Nalungset nachate hi tuni lhah phatna, tuten pute koma menkhum le naopui kakop nauva hin, pentui a kaseinau, nang kamlou a kaseinau hijongle, lolhinna neihin peuvin, tuni lhah in kahung kipat uva patna achaichan gei, kilungto le kingailuto cheh tah a, program ho jouse kahin bol thei uva, kahin chai thei tah a, tun amasatah in nangma kathangvah nahi. O Pathen, tun hung kikhen tauvin tin keiho jong kache kit diu ahi. Jinglam teng le hiche insung mama program kanei nauva jong, nangma lungsetna khat cheh kachan uva, tute hon jong atoh ding lom, beten jong atoh ding lom, puten jong atoh ding lom, atoh thei soh keiya, lungnom le kipah thanom tah a program ho kachai uva, kachai keu hilouva, khonung khoma kahinkho sung uva tute pute ho jouse kingailuto tah a hinkho kanei thei cheh nadiuvin, nangma hichea jong ma neihin puipeh uvin, damsel in neihin chingpeh uvin tin nalungset nangen katauvin ahi. O Pathen, tuni lhah phat sunga kabol diu katoh diu ho jouse kahin chai thah tauvin, Keiho jong in lam jon ding kahi tauve. Hijeh chun, kache le nauva, vangsetna le thil phalou kachan ding ho jouse a kona neihuhdoh uva. Ji nikho teng chele chua hung ho changse jinga hilai muna kimangcha ding ho jong damsel a hiche muna kakimanchah thei na diuvin nangman neipui le kit diuvin kataovin ahi. Chule hichea pute ho jong, bete, tute ho jouse jong kipah le thanom tah a jing program hi keiho jouse kakilim khom thei na diu, amaho damtheina le phattheina chihna pen tin, kadalhah diu kapute ho jong chu nangman phatthei pen tin, tuni dan tah hin kakikhen kon u, ahiloule thil ho jouse kachai nunga, nacha michonse nalungsetna le nathilbol thei ding a kataona, ihuhhing uva ka Pakai Jesu Christa min in kabonchauvin neisanpeh uvin. Amen. Jela. Umpoi leiset nau, kachennau gam dalhang ting chi. Khutbeh pi tong vo. O ka gam ngai chu pa cha hoi na mo nge. Genthei keima le na ding chu. Lal na pa hoi lam ngai ka ti lep na. Hui ba bang leng thei leng. Khutbeh vo, khutbeh vo, mipi ho. Amen. Hallelujah. Lam ngap tang uva. Jingkah pat na pontho ta natong ho. Lim le mel ka nei lai sung se hin. Tung ding tong tong, na vahchoi la sang e. Lim le mel ka nei lai sung se hin. Pathen lungsetna, Pathen mi ngailutna i chang uvin, tuni in, inneite program Pathen in lolhing tah a, phat phate ho eipeh uva, tunia akikou ho jouse jong damsel a, boilou hel a, ihung lhuh kei thei uvin, i kipah un Pathen i thangvah uvin ahi. Nu Hatkhonei Haokip, nu Lamchoppina le tute ho vangthumpina kin gon. Amun Pu Salun in B Vengnom. Anikho 9 January 2026 Friday, aphat 11 AM. Vaihom ding Pa Khaimang kitin. Kei kaitan. Kipatna tao ding, Nu Nemhoi. Lemna thusei ding, Pa Lamlet. Maicham semna, Nu Deikhoning. Tute vangthumpina, Apu Salun. Tilkhouna le maicham lhan ding, Reverend T Thangkhosei Haokip. Vahchoi la sa ding, Nungah Chinneihoi. Insung mite phat, Pa Nehlun, Nu Lamhopha, Phat Ong, kipa thuseina le ankong taona. An nehna phat pung 3. Taona, ankong taona hi Upa Kunlun. Hiche chu tunia i kimanchahna diu program i simlhah u hintin, tuin Nungah Chinneihoi Pathen vahchoina la sa ding na kou te. Na ginumna ti la chun sa. Na khut toh cross lam sot in, na kin bol lampi ka sui. Anom le choldam kum sung a um se. Lam cholum le ka ginna, ei pui le kum teng song le, tahsan na umna nei mu sa se. Kei dia na ginumna, o aloupi e, ima dang hi, o ka sei thei poi. Na khut toh lainatna ka chan hi aloupi e, ka ngailu e, nei ngailut jeh in. Ka ngailu e, nei ngailut jeh in. Na khut toh le vang bohna, lei gou lu ka chan jouse. kasim jou thei poi, o aloupi e. Na phatna kei dia hatna, na khut toh kei dia houna, koi toh kate ding nahim Pakai. Kei dia na ginumna, o aloupi e, ima dang hi, o kasei thei poi. Na khut toh lainatna, kachan hi aloupi e, kangailu e, nei ngailu cheh in. Kangailu e, nei ngailu cheh in. Hiche vel peh kit kanom, kahina le bol thei lang, nang dia namtui bang hung soh jing jing hen. Nang hin ngailut kathem poi, na kin koi bol jing tailou, kangailu e, nei ngailu cheh in. Kei dia na ginumna, o aloupi e, ima dang hi, o kasei thei poi. Na khut toh lainatna, kachan hi aloupi e, kangailu e, nei ngailu cheh in. Kangailu e, nei ngailu cheh in. Kei dia na ginumna, o aloupi e, ima dang hi, o kasei thei poi. Na khut toh lainatna, kachan hi aloupi e, kangailu e, nei ngailu cheh in. Kangailu e, nei ngailu cheh in. Ama chonai sahna Pathen phatthei boh. Hallelujah. Pathen loupina chang hen lang. Christa mina sopi u le nao, tunia hung khom ho jouse, Pakai min salam kahin bol uve. Taona namang hite. Pakai hatchungnung, na lungsetna vangboh nei chan un. Ka gamsung gal le tol neite hijong leng u, tunin gal neilou bang nei koi uvin. Tunin na chate ho hiche muna tahsa natohna thilbolna hijongle chanu jal a kiloikhom thei a, sopi u le nao mi hijat, boina hahsatna umlouva, phat navah tah neipeh uva, aphat mun tah neipui lhung jeh in nakom kipa thu sei nang kahin thangvah nahi. Pakai tunia ka natoh diu, ka thilbol diu, apat na chai gei in eisuboi thei diu, Satan thilbol theina toh neichom khen un lang. Pakai hiche ka program hi kitup tah le phatah a ka chai theina ding uvin, na kithopi le na panpina ngaichan, hatchungnung Pakai Jesu min nakoma kahung tao nahi. Amen. Tua hi limna thusei Pa Lamlet kiti in, ama mel kimu lou jeh in, insung bepa kahin kou ding ahin, ama kahin kou jou jou le, ka tupa Linchungnung ama vahchoi la sa ding na kigong in tin, tua hin limna thusei ding ana kou ding. Pa Lamlet ana kikoi chu gam thu a kalson lou kho khat um tah jeh in ama ana kalson tan, hichun keiman ana sei tang kati. Tuni Lungngaito, ina seikhom khom uva, ani khoi hung lhun chan gei uva, ipu ipa u Pa Pathen thangvah in um hen lang. Tute lang hi hen lang, insung mi lang hijongle, tuni kin gon lolhinsah dinga ahung kalsong ho jouse, insung mite minin limna kahin peuve. Chutoh lhonin, phat hi a program a chun 11 kitat jongle, i phat hi hung che sot ding ahilou jeh chun, 12 langa pat ding kitin. Chuchu 12 val jep ta jongle, i phat hung sot behseh lou ding jeh in, mihem hon na hethem u hitin, akipatna patna chai tokah a phatecha a jaolhum kei dingin, insung mite minin limna kahin nei uve. Chule temna toh kahin nei uve, chan chu hitan tin, aban ban na che kit taute. Hello. Kei min chu isei ma bang uva, Obed ahin, kei jong kakipah vetsahna la khat kahin sah ding ahin, Pathen mi lungsetna ti la kahin sahdoh ding. Stand hom lou jeh a chu, kou hi ikhat kan kitohsah jing ding a. Kihethem ute. Pathen mi lungsetna ichante ho hi simjou hoilou lungsetna, aman um hilou man bei thilpeh, lungset sangpen jao bou ahi. Pathen mi lungsetna sangin aloupi ngeiye. Ka dinga hatna le damna, ngailutna dim jing, a iti a jong dai ngeilou. Amin theng chu loupi hen. Ka lunggel ngaitona ho jouse jong hi na dingin thenglou hijongle, na lhagao vin nei suhal kit in, na ngailutna he jing dingin, Pathen mi lungsetna sangin aloupi ngeiye. Ka dinga hatna le damna, ngailutna dim jing, a iti a jong dai ngeilou. Amin theng chu loupi hen. Leiset chihna thepna holin lam vai in, muna kipana hol jong leng, kipana chamkim jou lou leiya, Pakai nangma kom teilouvin, Pathen mi lungsetna sangin aloupi ngeiye. Ka dinga hatna le damna, ngailutna dim jing, a iti a jong dai ngeilou. Amin theng chu loupi hen. Amin theng chu loupi hen. Kipah e. Nu a konin maicham semna. Hello. Hello, hello, kipa um e. Tuni hitabang phat pha eipeuva, masapen tuni Pa Pathen thangvahna um hen lang. Mihem in igel pha jong helou. Lunga ingaito vanga hi, hitabang kilhung ding ham ti chu geldoh lou ahi. Keima jong phat sot tah hi kana dammo nei le, mi lah a jong kadin thei ding nam ti chu kana kikoto jin, ahinla Pathen in tunia nangho jouse le Pathen ma-anga ding thei dinga hung um jeh in kakipah in Pathen kathangvah in. Tuni kin hi Pathen lungsetna chate lah a athumna nu ahi. Chun, amahon nao kahin pui diu ahi tile, nao kahin pui diu ahi tile, nahin pui le ken jong nu lam nachoppi tha vinge tia chu kana kihouto uva kana gop ma ahi. Hichun thil kigong ho hi alhinglou jong tamtah um intin, alhasam jong tamtah um thei ahi. Mihem thilgon chu. Ahinla Pathen lungsetna akikou a, tuna mipi hijat hin nahung jeh uva hi Pathen koma kipa thu kasei, nahung jouse, masapen a nahung jouse, hung jouse, Pathen minin insung mite ho jouse thakhel a chibai kahin boh e. Kipa um in, nangho thil kigong ho hi, akikou ho hi ahung lou va ahile, imacha lolhing lou ding ahi. Koima changa thil kibol thei lou ahi. Hijeh chun mi ho hi, mi akikou hon mi hung pi jeh uva, nachung cheh uva kipa thu kahin sei ahi. Hijeh chun, chate lah a athumna nu ahin. Hijeh chun, tua hi tute chunga kadam lou jeh a hin nang kati jong hi chah thei lou, ding det thei lou, kakhut jong hi kiling ding kom. Hijeh chun, nei nahet thempi uvin na, thusei ding jong kihe lou hi. Hijongle, tute le chanu a dinga, keiman Pathen min le insung miten phattheina, damtheina anei theina diuvin, keiman maicham hin sempeh ing kating, chuchu kei a dinga kabol thei pen ahi tin. Tun apu Pa Salun in atute vangthumpina, taopina, ma phat. Pathen vangbohna le Pathen eingailutna jal in kachan diuva lomnu jongle Pakai lungsetna jal in sopi u le nao ho, hiche nia dinga nang kikou dungjuiya nang lhah thei diuvin Pathen in eilungsetnau akidang in hiche in nahon hiche bulhing dinga nahung toh kei diuvin kakipah in, nangho jal in Pathen kahin thangvah e. Chule tunin hichea katute ho Laigirga Neinei le Haopu Pastor pu, amani Laigirga kona katute ho hichea muthei a eikoipa Pathen phatchungnung amasan kahin thangvah e. Hichun tunin keima apu pau in imacha kabol thei aumpon, hijongle phatchungnung Pathen in keima ama khona kahin pe in, vangbohna, chihna, hetna, thepna, hatdohna, heldohna, lolhinna, leiset a dinga nangman navangbohna ho napeh ho jouse chu tunin amaho chunga hin nangma thahat thilbol theina songin nakhona kahin vopcha e. Chule amaho insunga nangma hung vaihom a hung thunei a, adiuva tahsa a ngaichat jouse, in bulhin pia, damna, kipana, lungmonna, chihna, hetna jouse hin subulhinpi ding jong nahenga kataona ahi. Ka Pathen, tunia hiche kingaitona a ahung jouse jong kakipah uvin Pa, nang namin kahin thangvah u ahi. Lamkai u le nao, sopi tu le cha ahung ho jouse, eingailu ho jouse, hiche nikho neimusah jeh uvin jong namin kathangvah u ahi. Tunin hiche katute chunga nangman phattheina neibohpeh u ahi, hiche hi nangma thahat thilbol theina songin, hiche jouse chu navangbohna le neingailutnau kidang tah ahi. Tunin mihem muthei a ahung kilan jeh in namin theng loupi sangtah in kahin thangvah u ahi. Amaban uva adinmun dingu nangma khut a hin vopsah in, loupi choihetna thangvahna sangpen nangma khut a kahin pen, navangbohna ngaichan, ikim nabul a pat atop chan nangma hung lamkai dingin napanpi ngaiyin Pakai Jesu minin nahenga kataona ahi. Amen. Pipi jong chibai bol to pai, pipi jong, pipi jong. Pathen in damna eipeuvin tunia Pakai le sepai hin chule neipi chate cheng Pathen phattheibohna jal a pute koma hitobanga vangthumpi dia hung kalson u toh kilhonin, tuchan a pu pauvin tahsa mihem nolin vangthumpi na neiyin tuni eiho kin kaman ding hinle Pakai le cha hinna, taona toh chule maicham ho lhandohna kanei le chu kipah na hung ding ahi. Bible mun khat sim kating, Potdoh bu bung 18, chang 12 na chun, hijeh chun Mosi nupapa Jethro, Jethro in Pathen henga pumgo thilto le kilhaina gantha tampi atohdoh tai. Hichea chun Aaron le Israel mi upa ho tamtah jong Pathen angsunga Mosi nupapa Jethro toh changlhah nekhom dingin ahung uvin ahi. Athiangsimna Pa Pathen thangphat eiboh peh hen lang. Hilai kahin seinom pen chu le Bible a hin thil dang tampi um jongle, tuna hitobang chanu te apu ten phattheiboh hi um behseh lou ahin, ahinla eihon tuna ibol pau hile, ipu pa custom nuia, hitobang nupa, nucha, tucha hina, kelu vetsahna le, hitobang apu ten, hitobang phattheiboh ding deisahna program igon u hi, igel a le kipa um tai. Hitobang mang thei lou jong tampi aumin, ipi ham itile, eiho chonna duluiyin, numei ji nei jongle, cha neilou jong aumin, cha nei jongle, pasal numei kima neilou jong tampi aumin. Hitichun mihem hi kibang pon, hijeh chun ama hina ding dol a, ama hina dol dol a lunglhai kiti leiset chu mi vangpha ahin, tunia sopi u, Matthew le insung mite jong hi, tutu dinmun a dinga mi vangpha ahi ti chu kahin seinom e. Ahinla kaseinom kit chu ahile, tunin sopi hah nei, ipu ipa ten aseiyin, kokho a, alup chan geiya chu ama hi phung dang, phung chang lou ti dan khat chu ipu ipa ten aseinom in. Ipi ham itile numei atam jong, aji thi tengle kinungle, ahilou ahile, hitobang cha neilou a kinungle, ahilou le, boina chom chom jeh a kinungle jong tampi um jeh chu. Hitobang hi ipu ipa ten asei hin, jongle tunin sopi nu vang, leiset nikho damna nei sunga pangdet jing ding le, ama jonna insung minu hina tudet jing dingin Pakai minin temna kanei e. Mihem hi inei chunga lunglhai ding, ibol kham kham a kipah tah a panlah khom ding, ti hi tunin ina het jing sa hon jongle, tunin avel in kahin sei nom in, tunin amani dede hi, insung minu mipa keu ahipon. Hitobang, gamsung a dinga minu mipa hi keu nalai in. Hijeh hi chih thei ding dan chu, tunia insung mopo keu hilouvin, hitobang chapang sung ho, business bol kiti ho hi, ama private a bol ho, ahilou government service bol ho, mi ama changa kitoh ahin, tunia amani hi, even a nampi a dinga natong khat ahi kit jeh in jong, avel in temna kanei e. Mihem atam jong business bol tengle, alam lou a, phatchom ding, hou vah ding, nei vah ding, thupi vah ding, agel ji tengle, aboi atam atam ji ahi. Hijeh chun, in kisa jong tobang ahin, business kibol jong tobang ahin, in chen jong tobang ahi jeh chun tuni, sopi teni hin, chule chate ni hiuvin. Tunin, pu pa uvin, phattheina boh bangin, hung pha jing uvin lang, tunin chate, tute ho jong, Na geldoh jing diu chu, tuna hitabang kin loupi ibol u hi. Hinjole, chole le deichatna hin bol jing uvin lang. Khonung cheng geiya, nanu napa nakinepna banga, pan nalah le lekha sim nasim diu. Nikhat teng le nu le pa hung teh ding hi, hung teh teng le, nu le pa vah ding, nu le pa kithopi ding ahi, tuna chate ho cheng. Napu in phatthei naboh chu nageldoh jing diu. Mo bol bol hilou ding, amin mei mei a bol hilou ding. Lekha sim a nasim diu. Nikhat teng le nanu pan, tuna school khat abol sanga thupi jo. Hiche school a kona jong khu, ho jal a hi. Hung thupi don jo hi, tuna chate naote ho koma kahin seidoh nom hin tin, hiche kalval a chaina kasei nom chu. Leiset chunga thil le lo tampi kinei jongle, Pathen in ineinau ilhaso tengle, chu chu nikhat teng le manggam ding ahi. Hichun Pathen in nageldoh jing diu. Chule tahsa mihem nol a kihinso thei ding lampi jong hol ding. Ibol le toh jouse Pathen lunglhaina dinga bol ding ahi ti chu. Tunia, pastor pa hin neipe hin, chule chate ho hiuvin. Khonung cheng geiya, Pathen mapuina le, gamsunga dinga, nangho jal a jong, khantouna khat aum ding theina dinga, chong chu kahin sei hen lang, achaina ding Bible chang khat sim kating. Psalm number 121. Chang 7 chang 8 na chun, Pakaiyin thilse jouse nadaldoh intin, na hinkho ching jing nante. Tua pat tonsot tonsot geiyin, Pakaiyin navaikon navailhun in naching jing hen. Laiya hin eiho ding kisei le, Pakaiyin navaikon navailhun uvin naching jing u hen. Pathen simna pa Pathen thavan phatthei boh pen lang. Tunin Pastor pa hin, neipe hin, chate ho jouse, pu pan taona amanpi ban jong kin jong, Pakai lhacha hin in jong, taona amanpi kin kating, chule maicham a lhan ona nei kating, chu kei phat hung dei tai. Tuni bonchan hung ding hen lang na, kin taona nei nge. Ding ding, kin taona nei nge le, tao tave. All of him sen Pathen, na phatthei boh nei lin tuni. Hiche sopau, Pastor pu hin, neipe hin chate cheng hin. Tunin kapu kapa chonna dol in Pakai. Chanu kiti hi, hung konna um hi. Hung konna ten phatthei boh ding ahi ti, pu kapa nachepi tunia jong kabol thei uva. Nangma kanei jeh uva tunin hichan jong hitabang vang thumpi thei dinga neikoi jeh in nangma loupi vel kathangvah uve. Tunin hiti chun Pakai, amaho insung hi. Hitin Pakai, nangma phatthei boh nei la Pakai. Hitia chu mi kinepna thei hia, miho beh jui thei hung jing thei dingin phatthei boh dingin katao nahi. Neipa jong hitabang lhusan tong ahin, neinu jong chate veisui le, chule thil chom chom a kimangcha hitoh lhon a Pakai. Abol atoh jouse hi, nangma lunglhaina le nangma phatthei boh chan a jing theina dingin, Lhagao Theng in cheh lungthim pe dingin napanpi nga chang katao nahi. Tunin chate, tute ho jouse a Pakai. Nu le pa kinepna, nu le pa kipana aso jing theina dingin jong napanpi nga chang katao nahi. Tichun tunia hiche khangdong cha cha hinau bana Pakai. Vannoi leiset khantou machal dungjui a chihna thepna hol hin. Nikhat teng le hiche chihna thepna holnauva hi Pakai. Kinson theina ding, kivahna thei ding. Chule nalenggam natohna dinga jong panna thei dingin nangman. Tunin chate tute jouse phatthei boh dingin Pakai napanpi nga chang katao nahi. Hitichun Pakai, tahsa hung lolhing ding, hung lolhing jing uva. Lhagao in kho jong Pakai, kineppi tah le lolhin a. Nangma lungdei a hinkho mang jing hitheina dingin phatthei boh dingin Pakai napanpi nga chang katao nahi. Hitichun tunin apu pan, hitabanga phatthei boh kalval a jong lhasa pan jong Pakai henga kahin taopeh uvin, tichun nangma phatthei boh kachan, nangma mapui kachan jing ding deisah nauvin Pakai. Apiu hin chule, u le nao khat le ni hin hitichun. Nalungsetna vangbohna ho kachan theina diuvin maicham hin semin. Hiche maicham hi Pakai, mihem khut sem hijongle. Nalenggam a nakimangcha ding jeh in nangma suhchenga phatthei boh in lang. Tunin hiche chate tute dinga. Nikhat teng le tunia hitabang custom mi mi a hilouva. Pakai, hitia chu. Chate ho jal a lolhinna hi, minu mipa jal a lolhinna. Maicham thupi tah kasem kit theina diuvin. Lhagao Theng kithopina kangaicha uvin. Kamaicham sem a jong nangman. Pathen neibohpi neisampi uvin lang. Tunin chate naote jong kinepna man le. Kipana soh jing theina dingin naphatthei boh ngaichan. Thangvah Pamen Pakai Jesu Christa minin kahung taovin ahi. Amen. Amen. Ei lamhil eive, ei Hui hui jing va, neocha pat eikhen letsah Pakai. Thimma pat khovah eimusah Pathen, tuni chan eipui Pathen ahi. Ka vahchoi uve, ka choisang uve, keiho eipuihoi jing pau Pathen. Nang jal ka dam thei, nang jal ka khangtou, vahchoina sangpen kahin peuve. Mukhah lou eimusah Pathen, neikhah lou jong eineisah Pathen. Thepna chihna le hetna kanei ho, tonsot ka Pathen nang jal ahi. Ka vahchoi uve, ka choisang uve, keiho eipuihoi jing pau Pathen. Nang jal ka dam thei, nang jal ka khangtou, vahchoina sangpen kahin peuve. Gamthip gamgo a, akhut nin eikai, lamsuh lamtou va eidalha lou. Galjona cheng toh hichan eipui pa, nei khotona a gil in sang e. Ka vahchoi uve, ka choisang uve, keiho eipuihoi jing pau Pathen. Nang jal ka dam thei, nang jal ka khangtou, vahchoina sangpen kahin peuve. Ka vahchoi uve, ka choisang uve, keiho eipuihoi jing pau Pathen. Nang jal ka dam thei, nang jal ka khangtou, vahchoina sangpen kahin peuve. Avahchoi laisahna Pathen phattheiboh peh tahen. Tuni kikhop lona pen u Pathen lungset jal in tute janhi in ahung kalsong uvin, ahung kalson nau janhi hijongle, phat masa laiya thu ahin sei uva, tuni gei eipui lhung uva Pa Pathen thangvah in eipeh kit uvin, Nenei le Houpu Pathen phattheiboh in naopui ding ahin gong lhon in, nu le pa in jong dampehna chate kin boldoh ding hi ana gelgel lhon toh lhon chun, naopui seh sangin nulam na kichopsah le ana tin lhon chu, athu a na sei lhon hen lang, hijongle lunggel ipi kigel jongle Pathen in lampi igonpeh uva, janhi a insung hung sunglhahna anei nauva kaven na hile, tute ho naopui na seh seh bol dinga um chu, inu le pau in amani dampet sunga Nulam choppina nei ding ati hon hi. Igel a hile, mi tamtah nulam chop mala lhah louva hinkho mulim jong um ahi. Tunin Pathen lungset jalin phat masa laiya lhahna sehseh louva tuni nikho a nulam choppina neina geiya nu le pa in jong damna nanei hon a, chule nao aji neisa hijongle nenei in damna neiya, tuni nikho a nulam chopna gei phat pha phat hoi imu ho hi gel a hile, insunga hi kipa thu seisei jeng thei ahi ti hi insung mite hina kahin sei hintin, khatna, nina a, phat hi tuni nikhon jong che iman kop kop mai jeh chun hin kisei kit tari le, naopuina langa chun hung kile lut kit tari le, naopui jong mi abang khat sehseh, abang khat in khat sehseh nei, ni sehseh nei aume. Abana numei sehseh nei, pasal sehseh nei aume. Pathen phattheiboh jalin tute ho numei pasal apeng kimu uvin, abana alenpen nu jong jan hung chakhat a peng na ham kiti le, ana nunga tan kipa um lheh jenge. Tuni nikho a amanin jong inu le ipau dampehna naopui ding ahin gel hon a, chule inu le ipau in jong naopui sehseh louva hichan gei ahin gel hon a, asopi, a unau, atu acha ho jouse iche khom ho hi mantam kasa lheh jengin. Hijeh chun tute ho kigonna chunga, tute ho chunga kipa thu isei uvin, abana menthu molthu chu hichea kisei jongle kisei kom ding ahi. Tehse ho chun ankonga ana sim lha jiuvin na. Sei son son hijongleu hen, Pathen in ilungset uvin, jan lha in nahung vaikon ho jouse jong, in neiten kave uvin, kalung lheh lheh jeng uve ti chu tute ho koma kahin sei nom ahi. Mihem hitobang phat ni le hin, tilai tehse ho pi chu ana kilungnop mo leu leu jong ana kija jin. Tulai khang hin Pathen lungset in hiche menthu molthu ho hin kiboina jong akija kha tapon. Eiho deh deh Pathen lungset jalin, eiho lunggel sanga phajo le hoijo, ahoijo ding dei ngen changin hinkho imang tauvin. In neite in hichan gei gel le, ahung gamkon ten asang jep gel a, phatna gel ihi jeh uvin, tute ho chunga, nachung uva kipa thu kahin sei kit nahi. Jan lha a tute hon abol banga chu keihon jong athei kham kham kahin bol ding u ahi. Chuva hin, Kimboi ahin, insung benu ahin, hung kitho uvin lang, nulam chopna kin ho chu, custom lang pa chu in jo le, ankong chunga isei lhah diu hinte ti chu, kahin sei hinte, tuin numei ho lang phat peh u hite, numei hon, naphat nahung kilah talou chun phat te, mihem hina, seikhel, seival um le, kingaidam u hite, chule, ahung kikhom jouse, u le nao, nabonchauva, jo le, an nalou a chen um kha uvin nate ti chu, in neite lang hina a, agamkon le, in nei aboncha keiya, ikitepna u ahi. Pathen in eilungset uvin, kanu le kapa jong Pathen in damna pe nalaiyin, u le nao sopi sanggam khom thei a, chate ho chunga kin aban bana, asulhah thei hon a, amani jong lhasam lheh hon jongle, mipi masanga tou le le thei a um jeh in, amasapen pen in Hatchungnung Pathen kahin thangvah in ahi. Amaho jouse kahin peh masang uvin, tunia, Minister pa, Pastor pa, Pastor Thangkhosei hi, hin silpeh masat pen uving kate. Aban le, Pa Thangkhai, insung mipa. Chutah le Pa Holngam. Pa Holngam. Aban le Pa Letmang. Pa Letmang. Anu lang. Aban le Pa Janglet. Aban le Pa Jamthong. Aban le Pa Samuel Zalenphai Haosapu. Aban le Pa Seikhogin. Pa Seikhogin Dahtum Haosapu. Aban le Pa Jangkholam. Aban le Pa Thangminlen. Aban le Pa Tolet, Khonomphai Haosapu. Hung pinpin in hung lahpeh vo. Aban le Pa Doupao Bepa. Aban ban in kigong san i mu te. Aban tah le T. Jamang Tubul. T. Jamang Tubul. A in neipu hi Sabol a lamkai a pang ahi e. Pasal lang sese chu akichai in, tu in numei lang ho aban ban a kahin kou ding ahi e. Nu Ningkholam, minu. Samuel in hung lahpeh ta o, nanu pon ve. Aban Nu Lamneihoi. Mi u nu. Nu Vahkholhing, mi u nu. Nu Vahkholhing, mi u nu. Nu Nemning, mi u nu. Nu Nemning. Dahtum Haosapi hi e, ama hi. Nu Kimlhing. Nu Kimlhing hung ngai mo. Nu Kimlhing. Nu Kimlhing aumna hin kouvin lang aban le Nu Neikhoning. Nu Neikhoning. Nu Neikhoning, aban le Nu Lamkholhing ani nu, aban ban in kigong san ani um vo. Nu Kimlhing chu ama umlou le, amounu hung jong le. Nu Lamkholhing ani. Kimthing chu amounu umlou ham? Tua chu Nu Lamkholhing aninu. LMC. Aban le, Nu Paonem. Aban a ding hung pei pei o. Tuni kin neite, anite neo ahi e. Nu Lamkholhing chu hung jongle, ilanga hung pei pei thei e. Kimthing ha in jo a hung lou chu. Hung jing thei hi. Tua hi Nu Paonem, aninu. Aban le Nu Ngaichin, benu. Nu Lheilhing Tubul. Nu Lheilhing Tubul. Amani nupa hi mehon lamkai hi hon jeh hin kiseimo lheh hon in. Chanu Lily, Kigongsan ni um o. Pa Hemthang, lungset tah in Pa Hemthang jong pon kasilpeh nom uve. Aban le Paolen. Paolen. Paolen a ding an nahon ape thei thei ni pe tau. Pakhat jong chu na pe tha na ta. Tua hi, tuni kin neite ho, aban ban cha kahin pe diu ahi. Pastor Matthew, Haopu. Aban le, Nu Hatkhonei. Pati. Nu Hatkhonei. Nungah Nemnei Ning, Boining. Boi. Amang hi kakhui man, amang kakhui man lou hi, aban ana kikhui, aman ana kijop ding hi, kajo man lou ho hi. Chu, Boining, hung ding ta Boi langa. Nanu kom. Chanu chang khat, Boining ama pin pon ahin vepeh ding ahi. Chapa Jangomang. Di jong chu. Jangomang. Jangomang chapa tahpen. Aban le Lunminthang. Kapa min pupa hi e, ani napa hi. Lunminthang. Chapa athumna, Paogunlal, aneopen ahin, ama hin demand nasatah a abol a cycle. Ama hi cycle, api le apu cycle a demand khoma ahin chohpeh u ahi. Camera kap mate a. Na layo ha kap mo jat mate na ngai. Chule, naopuina memorial a, ipi ham, photo frame amaho family kilahna khat hi kahin sempeh uvin, hiche toh hin ahin kisan diu. Khatvei nabonchauvin hung ding uvo. Nabonchauvin hung ding uvin lang. Chuchu amaho cheng thilpehna hin tin. Tunia vahchoi la sa teni. Chinneihoi, inneiten, nachadonna ding neokhat nahin gonpeh uvin. Nungah Chinneihoi boi, hung kila o. Chapa Lonchungnung chu. Chapa Lonchungnung chu kei chapa hin kin kila tang. Chalang ve ta le. Ala sa gao chu ken ka kila ai te. Tua hi, insung mite hon naopuina memorial a chu sofa set khat apeh uvin, a in lang uva kikoi u ahi te. Sofa set khat apeh u chu janhi a kholanga suhpoh toupoh tho ding chu aboi hoi jeh a chu a in lang joh uva chu kithah doh dan ahi te. Insung mite hon. Tunia kin neite ho hi, imacha peh lou ham ti kha uvin ati. Neilou sunsun a na sofa set chu insung mite hon ahin gonpeh u ahin, namu nom u le, nakile lang teng u le, sahap nakihon phat u le, ana tou uvin lang namu tauvo. Chan chu hin tin, tun, kei hin seinom chu. Tua hi, nulam ho phat. Kei mama kahung din kit ding tan tin, amasapen in nulam, Vengnom sunga, insung mi, nulam jong, insung mi jong, mi lhomcha ahi jeh in kakiloikhom uvin, hiche chu kaninu uvin, aman phat hin mang in tin, ama hiche chu hin la masapen in. Kipa umtah tuni nikho hi, mi tamtah in mu pha jou lou ahivanga tuni a hi kasopinu hi, mi hampha Pathen phattheiboh chang ahin, anu apa jong dam kikim in aum in, asopi ho jong abonchan akikim in, ama dinga hi Pathen thangvah vah jeng ngai ahi. Mi tamtah in, abang in, nulam akhop teng le anu um, apa umlou, apa um, anu umlou, chuti tabang ngen hi atamjo ahin, tuni nikho hin kagel a ahile, kanu le kapa jong ahing kimsel in, sopi ho jong abon in ahing kimsel in, Pathen henga kipa thu kasei in ahi. Keiho chulai a Vengnom sunga hi, kol sunga lhomcha hi, nulam hon kiloikhomna khat kasem uvin. Ahi chu, chanu lhah teng le hin thil len khat kape uvin, kagotpeh uvin. Ahiloule, nulam khop, ahiloule, naopui a hin, thil neocha, chitap hi, sang khat khat man hi kabituh uvin. Hiche kipa thilpeh a kapeh jiu ahin, athil chu ahoi ahoilou chu thuchom ahitan, ngailut vaisanna le kingailutna hetsahna dinga kabol u ahin, ahi chu Nenei in jong, hiche lai kong sunga hi pon nasoh ma, nahi nini le, nanulam ho jouse nahin geldoh ding, nahin taopeh jing ding ahi ti chu kadeisah u ahi e. Chilang hi nga hano. Pathen in phattheina boh tauhen. Tun abanin keiho ucha ho chengin jong, sum themkhat khat kadol khom uvin, hiche chu kanaote ho sese nabonchauvin hung uvo. Thingbem, Chongpi, lim jong kila diu ahi, ibonchauvin jong ikisuto thei kha behseh tapouvin, keiho ucha ho chengcheng nopmo sa louvin. Keiho sese chun themkhat khat kadon khom uvin, dinner set. Hin choi vo boi, chichu pedoh utin, aban le, nulam lhangpi, nulam khat chu, Kaolhei lam in hung sei hen o. As, boinu hi en hon la ajao kiti cho na. Agi, agi, asunga sana tum um hi. Adop khom lou le, dam jou ponte. Kaolhei lam hoi ama mo. He o hung o. Tuni a jani ni a, nulam ahung jouse. Akikou hi mi 80 lang val hi ahin. Kipa umtah in mi 76 ahungin. Mi 76 chun 15,200. Ama kadoh le drawer adei jeh chun hiche chu drawer chu kadoh le 15,000 tiuvin, hiche chu Kaolai lamin pehdohna khat hin nei intin. Nulam ho jouse na umna cheh uva lungset tah in hung dingdoh soh kei uvo. Ka kipah lheh jenge. Akah kah le ka inkote hon hitobang khat hi hin bol jiji uvin lang, nachanu te ho hi neikou khom jiji uvin ti hi katepna nahiuvin. Chuti louva le kakimuto hih be jeng uve ti kha. Amaho jong kei jeng jong hi hepouvin tin, kei jong kasopi ho jouse kakiheto gam tahih uvin. Tuni a tobang ho hi abol lou lai ho jong nahung kigel lhah uva nabol jiji diu, nin kou jiji diu ve ti hi kahin tepna nahiuvin. Kakipah mong mong e, tunia kanu le kapa in Nenei hitobang nulam choppina ahin nei hi Pathen in jong phatthei boh hen lang. Tunin kanulam teni jal in jong avelin kipa thu kasei in ahi. Naote ho jong aneo lai u chun kahel hel lel nan, tuhin ei jong ate lang kemdoh nai le naote ho jong amin u jong alim u jong kahai gam in, ahivangin tuni nikho a ka u teni jong Pathen lungsetna jal a damkim a aum a, chanute insung mi ahin chop khom hi Pathen kathangvah in ahi. Chuti lou hile kimutona jong ahah tan, mun chom mun chom a um lai joh a kile lou dong khat um le akikou le kimuna jong akicheh in, tuhin akipum cheh chauvin. Hitobang phat pha hi mu dinga jong ilungthim a igel phah lou, kipana apatna hihen lang, hitobang hi insunga aban ban in vang le ham kipana hung lhung jing hen ti chu kasei nom in tin, tunin ima kigot nei imacha hung kinei hijongle, ei jong ihin jal in, naoten tobang kin nei jal in, nulam teni, nao teni hina hetnan, pon khat kahin silpeh nom in, adang imacha jong bol thei kanei poi, sei thei kanei poi, kakipana kahin phondoh ahi bouve, kakipah e. Talang hin ve le, ready, one, two, three. Nai jep mo. Hin ve nalai vo, one, two, three, three. Ale. Phat ho hi akichai lang ahitan, tua hi phat ong ihon diu ahi. Ahung kon lang ho hihen lang, ahung ho hihen lang hijongle, koi hijongle, ahoulim nom jouse, kipa thuseina nei nom jouse dingin phat kot ana hong u hitin. Hichu kichai a le, ankong taona lang ana hi dia ahitan. Kiphat lam lou helin, tunia ahoulim nom jouse phat kot kahin hong e. Hiche laiya hin, inung lam uva hin, banner a hin, nulam choppehna ti khat hi aumin. Hiche lai, hiche chu a meaning kaga sei nom ahin. Nulam chop hi akiti tengle, numei chu akilhah louva ahile nulam kichop ngailou ahi. Numei chu ahung kilhah tengle, kanaonu Nenei hi cha li lang anei tah vanga chu, akilhah masanga chu, pastor pa Haopu aji hi maimai ahin, Haopu a thengset hilou lai ahi. Ahinla akilhah nia pat a chu, Amazon te ajipa phung chu chang mong mong ahi toh kilhona chu. Hia chun numei i custom uva chu ta chun numei ana kilhah ahin. Hita chun numei ahung kilhah tengle, akilhah doh tengle hin numei hi anungsangin athu kinei talou hi achunga chu. Kilhahdoh ahitai. Akilhahdoh tah jeh a chu, akipa ni jongle akipa khompi ding, alhaset ni jongle alhaset khompi ding, agenthei ni jongle akithopi ding. Hia chu, a u anao, apen khompi, akilaigui joppi, thisan akinaipi, numei ho chang sese chu kichop khompi a, anu apa in ama chu alhahdoh tah jeh a chu, tunung tuban tengle, nagenthei nahahsat ni henlang nakipa ni jongle, hichang sese toh hin nahung kitho ding, hichang sese toh hin nahung lenkhom ding ahi, tia hi pu le pa te khanga chu, ana bol u ahi. Tun eiho khopi a ichen jeh u chun tuni chun nulam chu Pathen lungset in, inam sung u, iphung sung uva, asan chung ho chu simkham lou dan a nana gel u chu tunin, Nenei nulam chu tamtah ahung dingdoh uvin, kipa umin Pathen ithangvah uvin. Khopi sunga itah jeh a chu hijeh chu hung dingdoh hen amavang thinglhang khoa ichen lai u hile alou thei lou mi ijat ham khat bou chu ana hi ding ahi. Hijeh chun tunia Haopu in nahet ding chu najinu hi tuni vang chu ahipon hijongle custom dol a akilhadoh ahitan, akilhadoh toh kilhon a chu tunia hi, nanupate, najinu anungsangte, keiho hin ama hi nakithopi ding. Tunia hung dingdoh, athah athah nga thilpeh hin bol a icho jouse chu kachop khompi uva, kakou khompi u nahin, tunung tuban tengle kin le dong nanei uva, kipana hihen lang, ipi jongle kin le dong nanei teng ule, hiho chang sese toh chun, toh le tham hihen lang, ipi hijongle nahung kitho khom peh ding u, najinu hi ahung kondohna insung lang chu, nana ha sokhah talou diu, nana ha gel behseh talou diu. Nakithopi ding uva insung mi in kalhendohpi, kachoppi ho chu. Nana, chuho toh chun, kipa ni, nop ni, da nia, nana kitho khom diu ahi, ti chu tunia hi, kaseidoh nom ahin, hijeh chun, Haopu in, chule, eva khat kasei nom chu. Nulam, nulam akiti tengle, tua hung dingdoh ho jouse chu, Nenei nulam hilou ahi. Nenei dinga chu anugol, asopi ho ahibouvin ahi. Anulam hilou ahi. Hiche ho chu koi nulam hita, koi nulam hitam tile, Haopu, Pastor pa nulam ahi. Hijeh chun eihon nulam iti teng uva ahile, nulam nehkhom iti tengle numei ho aha pan jin. Nulam hi pasal ho nulam ibou chu. Iji teni chu kibah jeh a chu nu, anu kilam khom cheh cheh jeh a chu nulam kihi chu. Ijinu le, ijinu sopipa ji chu, ji teni chu nulam ahi honin. Numei ho chu nulam hilou ahi. Numei ahung kiti tengle nugol hung kiti ji ahi. Tuna hung dingdoh jouse chu kanaonu Nenei dinga alaigui kijoppi, athisan kijoppi, anugol, asopi ho ahi. Hiho jouse, ama thisan kijoppi, alaigui kijoppi ho jouse chu Haopu Pastor pa dinga anulam ahi ti e. Hijeh chu, hijeh chu kachopdohpi u nahiuve. Adang dang nahon chop be thei, um nalai a tuna ahung lou ama hijongle. Hitia chu nana kichop be be uva, nop ni da ni a tah chu hinkho, inchen khosah nan kisem ding u ahi ti chu keima jong, apa khat hina a chu, tuni lhahna vang chu sot a kilhai ta jeh chun ajao pon. Naopui chu ahile Pastor pan jong taona neijin, apu vin jong taona neijin, bepan jong naopui lang kin thu chu asei tan, nulam choppi kiti pa lai chu ken jong. Ipi ham nulam chop kiti chu, hiche chu ahi. Pu le pa ten ana bol ho hi, tulai hin eihon pu le pa ten abol le tam mo bol mai mai dan in aum jin, a meaning nei tah tah ahin ahi. Hijeh chu pu le pa ten abol ho hi khatcha pai mong ding aumpoi. Sangong apeh ho jong a meaning um ahin, sating apeh u jong a meaning um ahin, sakong apeh u jong a meaning um ahin, a meaning nei ngen beh apeh u ahi. Chule numei kilhah ni le, bel a kilhah, longkai a kilhah, kongvo a kilhah, tucha a kilhah kiti ho hi a meaning um soh kei ahi. Hijeh chun a meaning umlou a pu le pa ten abol khatcha aumpoi. Hijeh chun, hivai gaseidoh nom u chu, akilhah ni ahi hijongle, khangdong lang themkhat sin ahet thei dinga kasei chu, numei kilhah ni le bel in in alha jiuvin ahi. Ipi dinga bel a kilha ham tile, bel hi insunga bu honna a jong kinei, me honna a jong kinei, tui koina a jong kinei, thil jouse a kimang thei ahi bel hi. Hijeh chun numei khat chu bel a akilhah teng le, amajonna a chu hiche bel kiman tabang banga chu kimang ding ahi ti chu pu le pa pantom, pu le pan adoi chu ahi. Chule bel chu juchan jong mo neh theilou ahi. Guchan aguh manga, ahilou ahile, ivoh keh, ijep keh ngal lou ahile, bel chu mohset lou ahi. Amavang bel chu kidim ahi. Tui adimset in koi uvin lang bel chu sangtah in dom in lang lelha le chun keh jeng ding ahi. Hiche a chu bel a numei akilhah teng le akilah te chun bel chu adip them ding angai hi. Tui akoi jongle phatecha adop a atunna kijen a atun ding. Amanna dinga kilom a chu aman louva ahile bel chu panna neilou ahi. Hia chu numei jong chu Amazon te chun phatecha adip them a alungsetna akhoto louva ahile numei kiti chu imacha hilou ahi tina ahi. Hia chu adang dang ho jouse jong chu meaning um soh kei na hijongle. Tunia hi kilhah ni ahilou jeh in adang dang ho tamtah seipou hitin hiti chu ahi e. Hijeh chun khangthah chapang ho, hitobanga pu le pan ana bol ho hi a meaning helou, ipi kiseina ham, ipi ham helou i um uva hijongle ahen ho, tunia ahen jong tamtah aumin, ahen ho akidoh ding u. Hijeh chun nam khat, chi khat, nam bung soh khat ihi tah jeh uva pu le pa chonna ho hi imansah lou diu, phatecha i khantousah ding u, i chepi jing ding u ahi. Hijeh chun pu le pa in abol ho hi khatcha a meaning neilou a abol aumpoi ti chu tuni ka naonu kilhahna a chu kei jong kahung din lona chu phat kavetna kahile pung 3 an neh phat akiti a chu, an neh phat nga theina ahung din doh kahi. Hijeh chun nulam chop toh kahin sei hintin, kilhah dan ho jong chu kilhah ni hi jongle kahin sei chu. Mihing hina seikhel seival ho jouse kingaidam u hitin, keima kasei nom chan chu tante, kakipah e. Kipa umin, tuni hitobang kin loupi tah a ibol theinau jal hi Pathen a kon ahi jeh in Pathen thangvahna kape in, kahung dindoh ahi, madang jong ahipon, hitobang kin ibol thei jeh uva chu keiho jong kakipa nauva, ka u neite family hi thil gift neocha kapeh nom ahin, kagel le ka u neite, ka u Matthew te insung hi vangpha kasa in, mi tamtah in kin le dong nei jongle insung kikim talou tamtah um ahin na. Insunga inu le ipa ahung bei phat le hin, insunga kipana hin lang kin le dong kibol jongle ikipana hi chamkim lou hin. Kagel le tuni hin aman jong chan soitah a kilah in, nu le pa dampehna hitobang kin loupi tah abol hi, kei jong kahin kipapi lheh jengin. Hijeh chun kei jong kakipana jal uva thil neokhat kapeh nom jeh uva chu kahung din ahin. Chuchan chu hitante. Kei hi kahile ahelou ho dinga, tunia kin neite anaopa cha kahin na. Chu kahin sei nom. Ding nalai u. Ready. Ai. Ken jong chomcha khat hin mang ing katin. Tuni nikho a ka naonu Khonei kin a hung lha ho jouse nabonchauva chunga kipa thu kahin seiyin. Khonei hi, kanu min pula tah pen ahi. Amani hi ana kingaina mama hon jengin. Min pu ijat um jongle nangni tobanga kingailu ding aumpoi kana ti e. Hijeh chun tuni hin ama kin a hin keihon jong imacha bol thei kanei pouvin, sunggil a api ahin, chule anaote ho jouse mel a ana kichen dingin kongtong khat kahin peh nomin, chuban le amin lopi ho jouse in jong thilpeh anei nom uvin, chuchu keiho phat hung kichaina hitante, kakipah e. Chulanga gift bol hon jong hin bol pepe uvin tin, houlimna insung ahung konte langa konin bepa hina jal a kei jong phat chomcha kahoulim nomin. Amasapen tah in tuni i function u hi adai deh duh jengin na. Chea chun themkhat hung kisulim inte, bonchan khat bei ding te diu te, touna jong sot tan. Nadin pumpum uvin, nang nahung jeh a nanom chu me tin chibai nakibol cheh u te, i koma cheh toh. Ana tou tauve le, kipa ume. Amasapen tah in, hitobang phat pha eipeh uva, Pa Pathen thangvahna kapeh nahi. Chubana chun, ahung ho jouse, phat tamtah, phat man tamtah nan sumang uva, Pastor pa ahin, star le ngailut umtah a kiminphah ho jouse, pute langa minphah ho hen lang, star le agamkon te, tute langa kiminphah ho jouse jongle, nabonchauva, thilpeh tamtah, ahilou le manlu tahtah toh kigom a, nahung vaikon jiuvin, nabonchau chunga kipa thu kahin sei kit in ahi. Chubana chun, kanu le kapa khatvei hung dingdoh le phante. Amani pachatna sangtah ipeuvin, mipin khut la beng leu chun kipa um inte. Topi hon koma. Pathen in damsel a, ana koi hon a, lolhing tah chanu chapa tamtah nei hon na bana. Chanu melhoi tah, kabenu, Nu Henei. Ama jong hi, keihon, kabepa in jia na kipuija, vel sitset jing, khatvei hung dingdoh ta diu. Nai ni, namu khalou tamin. Hilanga hin hung ding bom hon na hai chun phante. Kilom sel jing hon na, khut la beng kit ta diu te. Aka kihol to chat hon, tun na to to na, ana chi kit hon lang. Ka lei sukhan diu, ka lei gop khom diu hi. Star le, kipa um tah in tima bang chun. Kabenu Henei hi, pute in, chanu melhoi tah ana piu. Tua jong hi, ama hi ihet lou uva ahile, Kids Care Academy a khu all round in charge, headmistress jong ti thei tai na, principal. Ahi jin khut na beng kit ta diu te le. Chubana chun, ichate ho, Sarbung area khu lekha sim nom, aum ahile, lekha sim nei uva ahile, amaho school khu, Pathen thua, kihoulimna togom, Pathen, devotional service ijakai toh kigom a, kitup tah school khat ahi jin, chulai jong khu, recommend kahin bol lheh jengin, akai thei lou lai hon nakaisah uva ahile, amani ahin keiho jong kakipah lheh diuvin kagelin. Chubana chun, tuni hin, pute hon, jalha kongvai kon ho jouse chu, kipah tah in nasanpeh uvin, chujongle thilpeh man tamtah tah nina peuvin. Hiche jouse jong hin, pute ho chunga kipa thu kahin sei kit in ahi. Chulai lah chun, che neo pen pa hi hung dingdoh ta diu. Paogunlal kei min pu hin. Ama demand hi asang pen ama cycle khat ahin peuvin puten. Hichun, Gun nang nachan kei nakhut beng ta diu. Nakhut beng. Clap your hand. Ama jong kipah mama jeng hin. Tou koma le a. Chu hin. Hitabanga ikingailut nau. Adeh din tunia nulam hung ho hi mi 72 lang nahiuvin. Ajou phat le, koil lhingset nahi jeh uva chu vahchoi la khat nasah u hung ngai dan ahi. Najil man diu ham, jil man lou diu ham vang kahepoi. Ahinla, kipa thu a isei jal u hin na. Kipa um lheh jengin, nulam chop ahi toh goma nulam tamtah hung jeh jong hin, keiho jong, star le, pute ho jong, akipah uve, kakipah uve ti chu, keiman jong phat chomcha kahin nei hin tin. Hiche tilouva chu, keiman jong kasei lhinglel mai le, insung langa kona asei nom, ho jouse jong hin sei in tin, tuni program u hi alolhing in, kipa um in, kakipah uve ti chu, keiman kipa vetsahna chomcha kahung houlimna hin tin, seikhel mai le, Pathen le ahung kikhopin ngaidam in kakipah e. Khut beng u. Khut in beng ta diu o, sai ne so kei diu ijin. Ibonchauvin kumthah chibai kahin peuve. Tuni nikho, custom khankho, tukum a dinga hi, eiho society lah hi abol masa loi chu kihung kihi ding ahi. Nom kasa in, pute thilpha bolna le vangei bohnau chunga insung mi thalheng in nachung cheh uva kipa thu kahin phong e. Abana blessing eibolpeh u pastor pa chunga jong kipa thu kahin phong in. Tuni nikho hin Nenei, nulam, inkote ho, na phat dan u le, na hoi dan u le, khankho na nei dan ho hi, insung miten ka mit tah uvin ka mu uvin. Nenei le Haohao akichen got til hin lai a, ka lungthim a ka suhmil thei lou chu, Nenei hin taona mol dal kiti na dal in, taona nasatah in ana nei ji in. Tuhin Pathen lungsetna jal in naopa Haohao toh hung kichen hin in, in chen lou chen lang hi hen lang, khankho nunkho lang hi hen lang, lhagao lam thudol hi jong le, society sunga hetthei le, insunga jahthei tah, chanu phatah na neina chung uva pute chunga kipa thu kan phong e. Toh kilhon in tuni nikho hin nu Lamchop, ajouva pupa uvin jong phabep pi ahin sei tan. Eiho custom a dinga hin nu Lamchop le naopui kiti khel a hi custom a hoi um talou e. Hoi jong hoi pen, nom jong nom pen. Hia chun tuni nikho hin nu Lam ti teng tah le tulai a adeh deh a Meitei ten Ningon Chakkouba ti uvin. Eihon nu Lamchop iti uvin. Meitei ho a sanga eiho a ahoina chu, eiho hin puten sahap kipohsah kit lai chu, Meitei ho a khu chu khu um kit lou hi. Eiho a hi Nenei inkote in langa asopi ho toh, a u anao ho toh nehkhom dinga sahap jong hi pu le pa ten custom a ana chesah ho, ikiguijopna ho, ahilouva le dan le mol pu le pa te hon ana sem ho hi, tununga hi kagel, kagel ahile, hoi kasa cheh cheh in, Kuki hi ding hi kathanom cheh cheh. Abana jouva nu Lam in ti teng tah le, nu Lam hi kin khat hin tulai hin, nu Lam Sanggol tin society abol in na. Pasal ho ahin lang numei ho jong le, hiti chun nehkhom abol uvin, ahilouva le game abol khom uvin, hiti chun hiche nu Lam kingailutna ti ho jong society jat chom chom a kin khat chun abol thei diu te chun kum khat seh a bong akitha khom uva, ahilouva le jat chom chom function jong aman khom u ahi. Hian tuni nikho hin, ajou a seipan, pupan sei banga chu nu Lam iti teng tah le hin, pasal ho chu nu Lam ahi in. Eihon tulai a hi numei ho hi phal behseh a pasal ho right hina jouse hi lahpeh soh kei uva. Amaho, hita chu ti khat doh gam tabang uvin aum in hiche hi, society a jong chedan khandan hi phabep khat chun asei jing kei ahivangin ahin kibol phun phat hin na, pasal lang sangin numei langin hiti chun achepi pai tai. Hijong chu asepoi, kingailutna, kilungsetna khat ahi jeh chun. Chukit le laiya Haohao hi apenpi hi pasal khat le numei thum ahiuvin, ka unu hi Israel langa aumin, ajouva nite ni jong chu aumin, abana Letngam hi ahile ama ana um tapon, Mizoram a ana um tapoi. Nu le pa jong chu la ana bei ahitan, hiti chun, insung jong hi ipi ti sei daha vangsetna. Abana Pu Letthang Datum Haosapu jong hi hiti chun ana bei tai. Hia chun tua hi keiho alhangpa nu le pa umlou nunga doupau ahin, Haohao te nupa ahin, insung mihon bolthei khamkham a kan bol ho pute in kipah tah a neichoi an ho kamun kakipah mama jengin, hiche chu ahin, ipi jongle tua ikop u hi, tute puina ti jong hi eiho a dinga function nom pen khat chu ahi. Ipi bola hi pute koma hi tute hi kipui ahi dem ti hi a meaning hi tamtah hi ahe jong na um diu, ahelou jong i um diu ahi. Thil nei khat ahi, thil lu khat ahi. Pute koma vang kithumna hi Jih neitah ahin, Pathen thu toh hung kitoh. Custom lah lah custom hoi pen khat ahi, midang tamtah in vang hin, hiche tute ho, pute koma gapui kiti ho hi, koi jousen vang anei poi. Eihon inei pau hi, i custom jong hi ahoi mong mong e ti jong chu kahin seidoh nom khat chu hung hin tin, ipi bola tute le pute kikal hi, hiche khankho gui hi che ham ti hi alhangpi a chun ihet soh kei diu ahi. Kei jong chu kanu penna te hi aneo lang kihi jeh chun kaha het tapoi. Kanu um talou, kapa um talou, ka u um talou. Tujan a ding cha chun pute koma kanu Lungman, na, nu Lungman ho. Tun tekah na Nenei Lungman hi ho ho hin asun talou ding chu. Na, laiya tute tuni nikho a api le apu in phatthei abohna guipa chu. Na, hiche kin loupi tah chu, hilaiya tuni nikho a vang naboh te ho hin ahin bol kit diu ahi. I custom ho hoi dan le, i chepi dan ho, i bol dan ho, i khat dan ho hi vet vet na le, mi tamtah in anei lou ho, eihon i kibol u, tuni nikho a, alhangpi a, kihe cheh jong le, asan jong asan lut, laiya ho ho nu lam ho. Tuhin jingdung thaidung le, hiche program kichai jong le, ama chu hiche khu chu, hiche te chu chu, ti chu kihet be na na, kingailut be na. Hitabang khankho i bolna uva kona, jet le vei a ho ho insung lang miten jong, nangho kahet beu. Chukit jong le na thilpha bolna uva kona hung chu, Nenei lhunna te chu koi koi ham ta chu, ajou a pon nin silpi ho. Hoilai ham khat a ni mu jong ding chu, ni sumil talou ding. Hiti ho tabang kiguijopna, kingailutna, ahilouva le, kihetgilna, custom ina poldoh pau, pute pate chunga jong kipa thu isei uvin, hijeh chun tuni nikho hin kipi jong le, hitabang, ajou in jong kodoh pan seitan ka u teni eu hi, alhangpi a hi kiloito le le hi kit ahi. Hia chu, laiya Konengbul ahin, keiho a dinga chu ka unu ahi kit in. Akhankho a chu Nenei ho hin keiho hi hepui ti kit u ahi ta. Tua hi kiloito kit ahi jeh chun, chate ho hin, nangho hepu nan ti kit u ahi. Hita chu kikhen thei lou na. Khat ahi jeh chun, ipi pi jong le chan chu, phat nonga pute in thilpha nabol nau le, tuni nikho a blessing neipeh nau chunga, insung mite in kakipah uve ti chu kahin phondoh hung hin tin, keiman phat chomcha kahung houlimna hichan chu tahen o, kakipah e. Loi lang veng ho jong bol bol din bol uvin tin. Sa lang veng hon phat chomcha namang u hitin. Tunia hi atatai pa kahi ding jeh a chu, chang khat beh kasei lou le, kipah lou kabah ding ahi. Kabepan seiyin, ka un aseiyin, chujongle dang dang hon jong asei dan in la jing u hitin. Kipa um kasan, phat hi iti vet vanga chu mi program te kitoh jing ahi. Hiche lai hi, date 9 hi Pathen jal a chu kalhen jing u ahi. Ilheng to uve ti nom uvin. Go le dai jong umpon, hui le go jong umpon, chule keiho side a, pute side a, akikou jouse hung dan in kalan. Nangho jouse chunga Pakai jal a kipa thu kahin phon hin tin, chule kin thempu dinga igon ho, conduct dinga igon ho, igon ho jouse jong hung lou umpon na, amaho jouse chunga kipa thu iphon u hin tin. Chule ken jong Molcham a program khat kagon uva chun, kanu lam ho khat in seina, SS sunga kalut hi kakipa dan dan tile, khovel pumpi a apoimo pen chu SS hi, ati. Thum asen ma chun, Senlut, Senchung Society ti ham. S thum lom lom a kilut ati. Ama chun kipa thu sei chem pon. Nikho khat program a chun. ken jong hiche SS sunga kalut hi kan kipapin, nulam ho jouse jong nei ngailu uve ti chu aphotchetna kamu in. Chujongle thupi tah a kakou jong um jou pon, phat akichin in. Ahinla kiminphah jouse sah le lhanga u le nao ho, nu le pa te ho, pi le pu ho jouse hung soh kei in. Agoi in kakipana pipen chu ahile, pu le pi dampet a hi, chapang te ho hi, khat khat nang kana pui nom lou, kana kigel lhahna chu, abon uvin kipui thei le ti khat chu hi. Aneo pen pan sa an neh thei ding hi kangal le. Tuni hin Pakai jal a aneh thei ding ahitai. Aneo pen a pat alen chan gei hin, tuni hin kabon uva, ha kikim a, pu ten sa tha hi kaneh thei ding jal uva kipa thu iphon in tin. Tuni hin avel in sei talouvin, naboncha chung uva ngailutna jal a program molmo tah hung kigong, keiho side a kan bol ho, pu ten lolhing tah a tohgon ho eibolpeh ho hi kakipah mong mong e ti chu kaphondoh hin tin, hiche insung a hin adeh in keima mimal in jong eilungset nau sangin pute hin chaga genthei hahsa kihi jongle, ipi ham, eisomdol dau hi, nei le nga ho jong ijakai mong mong hi, kei a ding jong it pouvin, atute ho, chate ho ding it anei pouvin. Hijeh hin keiho jong kakisungse uvin, toh ding tham ding neh ding hijongle, kabol thei chan uva hiche insunga dinga jong kabol u hi. Amahon jong bol thei ding ijakai ho jouse hi, tute chate a dinga it louna ho, pi le pu le insunga din, Chongboi le Lalboi ho chunga jong kipa thu iphon hin tin, hijeh in tuni hin kakipana chu kaphon lou uva le nom lou ding ahi jeh a chu ken jong keima family thalheng a, amahon jong thil kan iti ding ham, thilpeh kadei pen pen Donlove, kapoimo pen tulai a chu nasei ding ahi ti uva kasei u hi. Pagunlal neo pen pan a poimo pen cycle ahi. Ama hi cycle bou dei hin, adang dei poi. Keini pa cha dinga kadei pen pen Pagunlal le Jangoma le Lunminthang hin jean adei hin, jean achohpeh uvin na. Boineng hin ponve hin dei pan pan ahin, ponve alahpeh uvin. Hiti tobang a chun, keima ho mamo ho, kangaichat ho, keima ho sei chet chet, hi chet chet a eibolpeh na ho jong hi, Pakai mina chung uva kipa thu kahin phon hinte. En jong amin tai ti thu kaja in, ha sei sao leng, amui nam hin ilut diu hi nom talou ding hin tin, na chan chu tante kakipah e. Seilou ding kati le, nei til doh uve, thusei ho. Ka tha hung nom doh e. Nei pachat nou le, ka kipah uve. Insung kei hi, insung mi lang kahi in, ka kho pen a tho ahi in. Tho ahi kahi vanga chu, tho ahi kahi talou ahi. Hilai tunia kikhopna khu le, ka mel le jong aum la lou leng. Ka het lou atam jo in. Ka u Salun hi tunia hi akikhom ho lah a hi, Sanchong sunga hi ka u Salun hi, phungtu dol a, India context a Manipur level a chu Sanchong hon upa kanei u. Upa penpen chu ahile Burma langa cheng ahin. Upa neilou a chu ehi theilou a chu ka u Salun. Ama hi insung min upa a kanei u ahi. Tun ka vet le, ka mel le ni khai ma ngam min, do, no lo na min. Ngamkhalal le keini hi insung khat, Sanchong jong lang lang. Anao pateu, lang kai lon um, adang dang um ding ahin. Ka u Salun te hi, upa te abana chu keiho, khangtou lou anao pa tah kahi uvin keiho, Ngamkhalal le kei, khangtou nu sung chu kong hi, adang jong um ding ahi. Ka u 1970 lang a chu ama hi sepai pang ahi ta, Assam Regiment a. Kei jong sepai ka pang nom in Shillong ka jon in. Ahile recruitment office a chu, Army recruiting office a chu ka din u. Jingkah kha chu mi 50 lang pi kahin. A 50 lang lah a chun, kei, ei kilheng doh, ei kikai doh masa pen in. Ka kipa dan chu, sepai pang ding kahi tai kati. A chu class 9 reading certificate ka kipu. Matric kipass lou lai. Class 9 reading certificate ka kipu kachi. Ei doh masa pen u chu ipi jat nahim, koi nam nahim, Haokip kahi, kati. Ipi chu Kuki ka chak, Kuki alah lou lai tah uve, sepai pang dinga chu. Kuki alah lou diu kahet phat na chu, Kuki kiti le, apeh peh na chu idal rau diu ahi tah a chu. Haokip kahi, kingaito in tin, Haokip, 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 ti chu, agel chu. Ajole, o, record kive tahen. Ahile, sepai hina a vet ding dol jouse chu eivet chai u. Ahile, result Haokip chu koi ham ti avet u. Sung langa pat na chu ansam u ta. Haokip to Kuki hai na, Kuki ka jaga nahi, in ti. Ka tha sit dan chu. Kuki alah lou, Naga ni lah kong u. Ahivang Pathen lungsetna chu, Kuki a chu eina lau jongle, Pakistan gal a chu battalion, battalion a chu mang ahi ne. Hiche lah chu kipang dingin ka Pathen ka thangvah ahi chu, ka salun te nupa hi Shillong a chu, hiche a chu phat chang ka man uva, tua hi ama pension ahi tan, ahijeh toh damsel a, ahung kile a tu le cha, tunia athilbol hi ken jong, ka insunga kana bolsa nai le, ka kipahpi le jeng e. Tute taona amanpi. Ka kipahpi le jeng in tute jong kipah in tin, chanute jong kipah uvin te ti, ka u salun ka ga pachatna ahi chu, kei jong tampi ka sei lou ding ahin, hiche pension, tuchan geiya mai mu thei a ka u hi pension. Ka kipah e. Hiche chu hita hen o. Ka kipah in tuni nikho hin masapen tah in Pakai a jana chang Pastor pu ahin, chuteng tah le, Pastor dang dang ho ahin, pate dol, pute dol, nu le pa, loi le gol, u le nao, tuni hung kikhom ho jouse, hiche kin a hung lha ho jouse, amasapen tah in, ka ngailutna salam kahin pe e. Ka kipah in tuni nikho hin ahin sei ho jouse, ahin sei u chu ngansi thei ahitan ahinlah katin lou le kei jong ipi ham ka lungthim a hin, kipa thu chang khat chang ni beh ka seidoh nom in ka sei lou le ka lungthim nom lou ding ham jeh a chu ka hung din ahin, tuni nikho hin adehset in ka kipana pipen chu, hitabang kin hi ana kigel jing, ana kingaito jing ahin, kigel henlang, kingaito henlang hijongle, tuni nikho amun tah a akilhun thei a, hiche na bana ka nu le ka pa jong hi tahsa hat louvin aum tan, khatvei vei le ka nu, khatvei vei le ka pa hi nasatah in gimin, natna in ahin pha jin, chuteng tah le hin ka lungthim anom ji pon. Hijongle tuni nikho hin, ahin sei masa hon, ahin sei ma bang chun ka kipana pipen chu tuni nikho hin ka nu le ka pan jong eidampi in, ka kipah mama jingin, amani chunga jong kipa thu kahin phongin, chuteng tah le ka naote ni ahin, Chongboi le Lalboi ahin, chuteng tah le ka u te ho ahin, ka naote ho ahin, eingailu uvin, chuna bana tuni nikho a hung kalsong ho jouse nahiuvin, chuteng tah le, nulam sanggol ho ahin, loi le paite ho jouse nahiuvin, tuni nikho hin, akikou ho jouse hi nahung soh kei uve ti hi kamu in, ka kipah mama jingin, ka nu le ka pa insung lang, ka masang lang ahin, kei ka majon te ahin, ka nungsang lang hijongle bonchan nei ngailu soh kei uve ti hi kamu in, hijeh chun tuni hung ho jouse chunga avel vel in Pakai min in na chung cheh uva kipa thu kahin phongin, nahung kigo kei u hilouvin, ahung ho jousen, thilpha ipi ham nahin choi soh kei uvin, tuni nikho hin, tuni, tulai hin, nikho thakhat man jong hi aman tamin, mun khat a gache a galhat meimei jong hi, ei jong akilha jou pon, nahung lhat meimei u jong mantam kasa in hiche keu chu hilouva, choi khat nahin nei soh kei u hi, tuni thilpha hin bol ho jousen nathilpha bolnau Pathen in ajat jan phatthei naboh u hen ti chu kahin seidoh nom hung hi intin, tuni kin hi, nu le pa te ho insunga hin kakipah mong mong e ti hi kei jong tuni hin kalunglhai sel in, kaji hin kachate ho jong le akipah soh kei uve ti hi, kamu in, jeh chun nu le pa te ho chunga hin avel vel in kakipana kahin phong in, sei ding iti ahile thil tamtah um ahin, hijongle chu chu hin seida tang kating, tuni kipa thu, chomcha kahin seina hichan chu tante, Pathen in hung ho jouse phatthei naboh cheh tauhen, hichan chu tante, kipah e. Kipa um behseh in. Pu le Nini thil gon chungchanga akiminphah ho jouse, Pathen lungsetna jal a damsel a nahung thei soh kei jiuvin kakipah in, Pathen kathangvah e. Chun hitabang phat ho hi nung le ma hitabang thil dinmun ding jong kithei, akihepon jongle, thil jouse Pathen in eigonpi u ahi tin kakipah in. Hichun hitia chibai kabol lou tamtah um in jongle, lungset pi khoto nei ngen tia nin ngailut soh kei jiuvin kagel le, aman ding hi kasei thei pon, aloupi in Pathen kathangvah e. Hichun sei ding ho kalungsunga, kakama, kalunga kagel tamtah um jin, kasei ding kati jui le, kasei ding ho kasei thei jui pon jongle, ana sei ma hon asei sei jong chu, kei sei a nei lahpi uva, aphacha cha chu, kei sei dan a nei lahpi diuva kangai, kan ngen se, damsel a nahung uva hitabang phat pha eikimu to nau chung uva, nu le pa ma jong le lamka kimu tong le, kimi kihe ji lou. Nangho nin het masat, nin sei, nang kiphon masat le, kahet ding bep hitabang dinmun hi kahitan. Hijeh chun Pathen lungsetna jal a tunia hung jouse nachung uva kakipah in, ama tute chungchang hihen lang, ikin bol ho nachung uva ikipah soh kei uvin. Nabon uvin Pathen in phatthei naboh uhen lang, ikipah nau Pathen loupina joh tahen tin, sei ding tamtah um jongle, hiche jouse akiseisa in neigelpeh un lang, aning kasei jou pong ting jongle, phat anei ta, phat akino ta jin, seidang ta, seida tange, kakam ka-o a kajong, thuchang jong ahung lengdoh thei tahin jongle, Pathen in eiumpi uva, thil damsel a ijotsah thei uvin Pathen kathangvah e. Kasei lou vangin, kapohnat ho hi, kaseidoh dan a, neigelpeh uva, kingailutna ho, nama jong nalim u kavel jongle kalung alhai in, kasei nom chan ta. Phat jouse eichaisah u Pau Pathen thangvah uvin ahi. Tuin Pathen koma kipa thuseina le ankong taona, Upa Kunlun kakou in ahi. Thil lungsetna chang uvin. Kapa le kanu, amani peh jongle tuni chan geiya eidampi uva, naote ho satha hen lang, naopui jongle itobang phat peh uva mang thei a eikoi jeh uvin, i Pau Pathen thangvahna eipeh uvin ahi. Tuni hi jingkah a chu amai, amai tua hi kino uva hin. Kapa Salon hi eikou jin, kei bantah a nang nahi ding ahi, atin phung thu lekha a asemte ho eipen. Ama hi kahen, kanu jong kahen, kanaote hi tuni chan geiya kabaihat lou tina ahi. Tua nua jong hi kahen, kahen imu lou. Adang sese ngai ti chu, kapasal khat anei pen bou kamelchih in. Hitabanga chu hinkho kimang hin, hijongle tunin Pathen lungset chang uvin, ichennau leiset hi. Boina tamtah amin, Chayang langa hin, Thavai langa hin. Ikithethang gam uvin, hoilai a koi cheng a, hoilai a koi man ti jong akihe tapon. Vangset um mama jeng ahin, tulai vena le, galboi lai, thina dinmun ihi jeh uva tunia, boina tamtah um jongle, hitobanga insunga program te ho chai thei a, eikoi, eipe pau le, phatthei eibohpeh pau, i Pau Pathen thangvahna sangtah in ipe uvin ahi. Kisei sei le tamtah kisei doh intin, na dingin taona mang e. Loupi chungnung pen, ka Pau deitah mai Pathen. Ka lennau leiset hi, kana le sona, mitjin, mitsin khojin, lungmong mo tah a umna gam hijongle Pakai Pathen tuni hin, hiche insunga hitobang program te ho, kana gon te ho tunia chai thei a, phat pha le phat ho neipe nalai jiuvin, ka kipah na min ka thangvah ahi. Ka Pau Pathen, ka nu le ka pa in, atute angailutna jal le, achate angailutna jal a, neilou sasa a, hitobang nikho phate nangman nana pe a, nei le nga nangman nana pe a, insunga hitobang kin te ho chai thei a kan thei jeh uva ka kipah na min ka thangvah ahi. Pa Pathen, tuni hin, ka toh ka bol te ho jouse ho hi, nangman nahen, ka kipah nau jong Pakai Pathen nangman nahen, genthei nau nahen, ka lungdon nau jong nahen, ka hesoh nau jong nahen ahi. Chuma bang Pakai Pathen tuni hin, ka thilbol te lah a hin, henge, ka pi, ka pu teuvin, nei sempeh te ho, custom, china lhumpi a nei sempeh te ho, tu le cha kimetna ding le, ahilou le kingailutna dinga, custom in nei sempeh ta tunia ijat ham khat jui jou thei a, jui thei a kan thei jeh a na min ka thangvah uvin ahi. Pa Pathen tunin, hung kikhen doh tauvin kating, Pakai, nangman, muntin gamtin a che ding loi, gari a che ding loi um ding ahin, keng a che ding loi um ahin, nangman achena chan uva, nangman hin lhonpi a. Atumna a in le alou lum te ho, alhun tokah seuva nangman hin umpi kit ding a ka thumpi kahi. Chukei le Pa Pathen tuhin, nangman mihem a dinga, neh le chah ka kisem te ho, tu le cha te hon, meisa lah a, ulsa lung puma na eitohpi uva, eina lhonpi uva, damsel a hon min thei a, ne thei ding dinmun a ka um tah jeh un na min ka thangvah na koma kipa thu ka sei kahi. Tunia ka neh diu ankong hi, tute chate le hung kikhom te ho jouse dinga, ngailutna ankong a nangman phatthei neibohpeh kit ding a ka thum u ahi. Ka neh ka don teuva, athengmo jouse mihem in ka thei pouvin, nangman eisuhthengpeh uva, tahsa lhagao a ka neh uva, thisan a che a, kingailutna ankong a hithei nangman phatthei neibohpeh uvin tin, hia na chonset thina ka um lai tah uva hung lhetdoh ka Pakai Jesu Christa mina nia ka hung tao ahi. Amen. Pakai nei ngailutna, o hi ka gel di, kei na cha lhinglel hin ka hethem poi, ka mihem kamcheng in jong atoh jou poi. Nei ngailut nei vangbohna ho hi loupi kasa. Kei mi lhinglou, lhinga nei simin. Kei mi chonse, chonpha a nei ken. Nei vangbohna ho hi ka dam sungin haimil jou ponge. Phat pha a nei gel, nei vangbohna ho hi ka dam sungin haimil jou ponge. Nitin lhepna ho hin ei bom jing jongle, nangma hatna louvin ding jou ponge. Pakai nei umpin lal nunnem hatlou, lhasam jing kahi, nei lhonpi jing jinge. Kei mihing lou dinga nei simin, kei mi chonse chonpha a nei gel, nei vangbohna ho hi ka dam sungin haimil jou ponge. Kei mihing lou dinga nei simin, kei mi chonse chonpha a nei gel, nei vangbohna ho hi ka dam sungin haimil jou ponge. Nei vangbohna ho hi ka dam sungin haimil jou ponge. Kei mi chonse chonpha a nei gel, nei vangbohna ho hi ka dam sungin haimil jou ponge. Kei mihing lou dinga nei simin, kei mi chonse chonpha a nei gel, nei vangbohna ho hi ka dam sungin haimil jou ponge. Nei vangbohna ho hi ka dam sungin haimil jou ponge. Ipi bia le na kino ba le. Le na ko kin hen. Sun jingkah a pat na ka chol val behseh, ka kong jong na na kong kan so. Na kino ba le kei jong na nu ke te ka ho na. Na kino ba le na kino le ba i chal diu hi en. Ba hi ko jin no ya hi na koi so na na. Ama vang Congress he o. Ko ka khat e. Insunga um hon na mi mo ve, powder jong na nei lou khat hai. Makeup nge. Mantap, mantap. Makeup hoi e, makeup hoi, lunglhai um tai. Angailu mong mong ve na, kipa ve. I sol diu tam. Sum na nei lou khat u he kipe ro. Makeup avat ne tiu ve, makeup hap be diu dan he. Sum lang tam di dan he ta he. Seta si mi angailutna kilang che che ye. Na som le na li he. Oh, kipa me, mai nu nu pi ve. Khaile, khaile, vai, gidi vai sai. Hung David, hung David. Nome, nome. Aba chal the tai na. Khoma sunga kisel nu chu mu nom tai. Makeup va ne, makeup va ne, sim hoi be wo. Ang hoi, ang hoi di chale ne, powder va ne, powder va ne. Powder va ne. Kichai te sum chu nung pe ta vo. Mo nu hoi se le, chi le ta. Mo nu makeup kibol a, mo pa makeup lou chi thei lou he. Lunglhai a me tun van na. Nga nga lou le, nga ka pe diu ham. A phone number kila lou le, chi ma. Ka thubul pa dinga ka hol le. Ai tai kinua kipa buang ka mu he khong ka se. Awong khat nem ta, ka thubul pa dinga he. Ama makeup ma dei hi. Tua i makeup chi lou a le, kulhim ho ding, kulhim ho ding, thil khat ngaito ngai he. Tam lou, tam lou, ka khol jung, ka khol jung ni, thum lou le la, hal pon na ki bo. Pathen in lungset in phat le nikho, jan lha a ina che pan u chu ahung chal chal in, tuni nikho geiyin Pathen phat pha eipeuvin, achaina chan geiya dinga phat imu thei jeh uvin Pa Pathen thangvah in um hen lang. Amasapen in hiche langa tuchung kin ho, kin len ho sese hi sei u te ong. Yang, lang hin koi chan hi ha. Ko tho tau te na. Akitham tham le, akitham tham le. Non, gari ana khe ding bol tau te. Chita ma neo khat chu. Oh. Hiche hi, asa hi, naopu in asa kong ahi. Hiche hi. Na vet nom le na vet thei u ahi, bepa. Tupulba, abana. Hiche hi nulam chomna sahang ahi. Athing keiya kakoi u ahi. Chukit le sating hi. Nulam chomna sating na. Hiche a poting ahin, hiche a sungting ahi e. Abana. Ipu ipa chena nolai tuni sakin chu na. Chuchu hin tin. Hilanga thil ho hi. Nao chochong in hin simdoh tante na. Aji khat na simlou le ang kihe thei e. Telsa ni, telpa ni, bright thum, plastic bucket ni, aluminium basket thum. Oh. Bucket katina. Basket ni, gift set ni, hot case khat. Vailhonna a nei diu. Benu piu, benu piu. Benu chung la o. Na sem ta ba. Chiki hoa. Thoi, thoi pang na. Belsa ni. Belsa, belsa ni. Belpa ni. Sa le, right thum. Right ni. Thum, thum. Right thum. Plastic bucket ni. Na. Aluminum bucket thum. Thum ham. Thum hai, thum. No, bepa hi. Ka Thomas toh kilou thim e. Bucket, bucket ni. Basket, basket. Basket ni. Gift set ni na. Sa le, hot case. Hot case. Adi nai. Naopuina sako. Tai. Dolam chotna. Saha na. Aphai phai thing se le. Sa ting jong na. Tunia ka mu. Sahap puna. Sahap puna. Kipa me. Athing se le, pute, ka kipa ve. Clear a bol ta chu. Ta chu ting ta chu na. Ava nam nam le siu tin. Jan tha jong ka sei hin na. Thil kiti hi. I gel khat jong kihai pang jong khat na nom jing. Ipi jong le. Tunia. Amo ni pi ta ba. Okay. Kei hon ju ka ron ji lou piu ya. Na ron ji boi cho chu. Kei hon chan ron ving kati, kei hon chan ron ving kati. I pu i pan chen a sei kei vin na. Anopna hi. Pathen phattheiboh uvin. Nisa jong hahsat behseh lou. Dap jong dap lou hel in phat jong i chai uvin. Kipa um lheh jeng in tunia. Na hung gam kon nauva ka bol thei chung chu i chan chu i tan ten na. O loupi pen, tonsot tonsot na kikhel ti neilou hing jing ka Pathen. Tuni nikho hin Pakai. Leiset ka chonna dol uva. Jinei ho, numei jinei ho. Lhahdohna kana bolna ji ho. Nulam choppi kana bolna ji ho. Chule naopui golvah kiti kana bol ji ho. Pakai tuni nikho hin. Hiche in mun uva hin. He Pa, nangma lungsetna ka channa jal uvin, Matthew le Nenei in. Naopui ding ahin gon hon phat in insung mite kihouvin Pakai. Naopui seh seh sangin katiuvin, nulam chopna jong kahin bolpeh uvin. He Pa, thu ala na kigong na kisei hijongle, guilhunna le lolhinna eipeuva nangma nahin. Katute hon jong keiho lunggel sanga phajo le hoijo in, eihin bolpeh uvin kakipah uvin Pakai na anga kipa thu kahin phong in ahi. Keihon jong naopui a dinga kabol khamkham u le, nulam chom a dinga kabol khamkham u kahin bolnauva, tute hon jong lunglhaisel a akisan diuvin na anga katao kit in ahi. Hingjing ka Pathen, kaphat ho kachai diu ahitan, kachai nung teng u jongle, nangma in neilungsetna ho kikhendoh tau jongleng, katute ho jong hiche in muna pat a hi a in uva che diu ahin, achena diuva Pakai nangma in tahsa le lhagao a nalhonpi a, boina le hahsatna umlou a, a in u navailhunsah diuvin na anga katao in ahi. Hingjing ka Pathen, kakimanchahna ho jouse ijakai nangma anga Kana taona ho neisanpi jal uvin nang kipa thu kahin sei kit in ahi. Tuni nikho a Pakai, nangma in phatthei neibohna jal uva, kataona ho, kasei khel um le neingaidam uvin lang, katoh khel um le neingaidam uvin lang, kasei lhinglel ho, katoh lhinglel ho um le Pakai nangman neibulhitpi uvin lang. Seina a Pakai katoh kha kasei kha ho jouse nangman phatthei neibohpi uvin lang, katute ho kalson nohna dinga kataonau, hatchungnung ka Pakai Jesu Christa min neisanpi tauvin. Amen. Hei ha, thil kilhot tau tei. Inlang jo.